Bwe constituency ya Nyaribari Chache Zairi Chanda nigo agendete koba agokora etaaro ya bene ime ye constituency eyio na koenekia buna onyare koba gagochakia emeroberi ao y'amagenderero. Rituko ria rero Zairi Chanda nigo anyara koba gakoumerana amo nabamenyi ba ekenyoro kia Nyaguta Ase boigo banyara koba gokwanera amange, naboigo ase anyara koba koenekeria abamenyi ba econstituency nyaribari richache buna obisi yaye, nechi koba gekoenekia buna anyare koba gegoikerania chiira aa yanyarete koba ekoriera abamenyi b'ensemo eyio. Gati ye chiira echio nigo Zairicha nanyare koba gagoteba, Ise ye chiwiki ibere chire motwe nigo bono obwoyo boria bwe rigori rike boranyare koba bogoikeranigwa ime ye constituency eyio naboigo anyara koba agoteba nachi koba gakwenekia buna onyarire koba gagosiira chisemi ne ebiegwa aao ebio bire aase abamenyi ime y'ensemo eyio ya Nyaribari Church. Omosaki oito bw'amang'ana Evalino Osero nanyare koba gagoikerana omoyega oyio na gotwariganiria oroboti rw'okobwatia. Magega y'eserekari koraria koenana obwoyo bwe rigori rike, bono nigo omochumba o Nyaribari Church ekaunti ya Kisii Zahiri Janda abeire gakoenekeria abamenyi b'ebunke eyio buna inse ye chiwiki ibere obwoyo obwo mbochake koenanwa ase batachi goakanera nonya nentururu. Gokwana ensemo ya Nyaguta nigo boigo atebire naisaneka nenchera chibasari chiaba chikoenanwa. Kumwambia huyo mama mimi niliongea kitambo, mbolea tumepewa hii wiki, Nyasaye akipenda tutawatangazia. Niko na omugambi wako hapa, tutakushirikiana na yeye, tutahakikisha tumewatangazia vile mutapata hizo mbolea bila kulipa pesa yoyote. Hakuna mtu atalipa pesa. Tumeelewana? Milioni 46 pesa ambazo tulikuwa tumeweka kwa masuala ya basari tumepatiana kwa tertiary, tumepeana colleges na tumepeana kwa tertiary college na universities, tulipeana shilingi 10,000 10,000 watoto walipata, na watu wachache kidogo walipata karibu shilingi 7,000. Kisha tukaweka shilingi milioni 12. Milioni 12 tuliweka kwa secondary. Hapo sasa ndio maneno ikaumana kidogo. Hapo kwa secondary tulipotangaza, wazazi walifanya application, wazazi 18,000. Nigo boigo bakagokwanera igoro y'ogosiira chisemi ase atebire obisi yaye kobwaterana nekegancha gia CDF nigo yabwatokire chimilioni chie chibesa erio gosiira obwagachi bw'ebirasi na amagenderero ao ao ase chisukuru ase boigo atebire nachie gosiira chigosori amo nebiegwa ao ao. Hapa nataka nieleze sasa mambo ya Kiogoro. Tumeweka hapa Nyaguta Primary hii shule, nimepeana pesa ambayo nimeongea na mwalimu wako hapa, nimemwambia pesa yao iko tayari shilingi mili, akuje kwa ofisi. Tuko na chairman wa CDF ndio huyo, tuko na secretary ndio huyo, tuko na constituency manager yako hapo ndio yule. Nimewaambia tumeweka pesa ambayo watapewa shilingi 1,333,000. Tunaelewana? Kwa masuala ya sports tuko na pesa za sports iko kwa CDF. Nimeamrisha watu wa CDF tutafanya hizi inaitwa ni tournaments. Tutahakikisha kila kijiji tutaweka ma tournaments ili tuweze kuhakikisha vijana wetu waweze kucheza mpira, na pia tunataka kuanzisha mfumo wa mpira mahali tutakuwa tunachagua vijana wetu wanaenda kucheza mpira for example. Nase ensemo ye chipara nigo omochumba oyio atebire ase obwango iga, Chipara chinyinge nchichikobekwa erami, ase boigo atebire nachigoikerania eira y'ogosiira abasae kogenda ase ense ya Qatar erio kwerigeria ebitoki. Wamefanya ukarabati barabara ingine ya Kiogoro mpaka Boronyi. Unajua kuna hii barabara ya lami ambayo wa China walikuwa wameanza kutengeneza. Wa Chinese walisimama wakasema hawajalipwa pesa. Mbele ya Nyasaye mimi nimekuwa nikisukuma hiyo barabara, nimeongea na waziri wa barabara, hata rais niliongea na yeye, na wa Chinese wameambiwa waende waongoje kama wiki mbili tatu, watapewa pesa karibu milioni 100 ya kurudi kwa warudishe machines, barabara hiyo iweze kutengenezwa, waweze kumaliza. Kumekuwa na delay, sasa tumepata nafasi hivi karibuni, Nyasaye akipenda, wiki mbili kutoka sasa, ukuje mnishike mashati mniambie, mheshimiwa, mbona hujatupeleka Qatar? Wale vijana na wasichana ambao wanataka kwenda Qatar Hakuna pesa una, una, una utalipa, uende bora uwe tu na certificate yako ya form 4 na uwe na passport na mtu Ngoripoteria Ndizi TV erieta riane Evelyn Osero.